Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 25 tarík Me 2025, roibaror hóbor. ARC News hóboror surki. Mondu elahat asé dé Rohingyar górbari lustan gorér Mog bagiye. Buddhofi Rohingyar moot, UNHCR or perecani. Arkan raijjot decítta ókkol hána fina loi mosibotot. Aiyédde mac ókkolor bútore elekcon goríbou hoi elan Min Aung Hlaing or. Cót cót Bormar decítta só háñttan decór maincóre dórer Malaysiar hókumote. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole din din Arkanot baki asé dé Rohingya ókkolore zulum ókkol gorí aiyédde yó asé. Arkanor Mondut asé dé kissú farar Rohingyar gór ókkolore ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkole báñgi suri lustan gorí féladde. Yíanoddú Rohingya ókkol ek zagattún ar zagat zaite yó pabondi ókkol Mog bagiye lagaijjé dé yíanolla bóliyore Arkanor Rohingya ókkol solafira goitté becá mockilot asé dé. Yíanoddú baki asé dé gór ókkolot asé dé kimoti cisbis beggúlun báñgi suri Mog bagiye lizar goi dé yíanore yó Mondu elahattún becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé. Yíanoddú Arkan raijjot Mogor hátiyari dhái Mog bagi ókkole Rohingyar kissú fara ókkolot baki asé dé gór foijjonto báñgi suri lizar goinor zoriya baki asé dé Rohingya ókkolottún tákite becá mockil óiyore aiyédde yíanore yó Arkanottún elan gorí aiyédde. Yíanoddú Arkanor bútore asé dé Rohingyar hoicca fuainoddú, eskuilla fuainoddú ar burá manúic ókkolore yó din din ARSA elzam ókkol diyóre Mog bagiye aiyédde yó asé. Yían óiye dé Voice of Arkan News report. 2016, 2017 mazé Arkanor wotoni thaiyanda Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumot ar Mog ókkole milizuli jenosaid gorónor zoriya 12 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingyar bútottú 7 lakor uore Arkanot baki asé dé e Rohingyar bútottún din din Malaysia, Indonesia zaibolla kucíc gorí aiyédde ibár mazé becá mosibotot fori zargói dé yíanore UNHCR or torfóttun becá perecanir sáte elan gorí aiyédde. Yíanoddú ehóno soledde mac ibár mazé foijjonto becá beci doriyar mazé Rohingyar mora lac foóñiccé goi dé yíanore yó UNHCR or torfóttun becá beci perecanir sáte elan goríyore aiccé. Bormar doriyar mazé ehóno thaimor mazé duiyán foijjonto boat ókkol dhufiyóre 400 or uore Rohingyar moot óiye hoódde yíanore UNHCR e hóbor faiyé en hoiyóre yó elan gorí aiccé dé. Yíanoddú din din Rohingya ókkol becá mosibotot fori zargói dé. Yíanoddú 9 tarík Me 2025 or hálotor mazé yó 267 zoinna boat ekkán dhufiyóre hozon Rohingya basile yó bout Rohingyar moot óiye dé. Yíanoddú aró boat ókkol dhufi aiyédde ibár mazé din din Rohingya ókkol mosibotot lassat foóñsor goi dé yó asé. Kosbazar Rohingyar refugee kemottún Malaysia zaibolla bóliyore bout Rohingya ókkol góttun ruwana diyé dé endilla Rohingyar hóbor ókkol nofadde yíanore kemor kissú foribar ókkolor torfóttun ARC Rohingya midiyar mazé becá beci perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Dui serabaror boat zendán asé yíanor mazé yó 247 zon Rohingya asé dé yíanore yó UNHCR or report mozin zana zadde. Yíanoddú yíano Me macór 10 taríkor hálotor mazé dhufi lustan óiye hoódde yíanore yó kissú hóbor ókkolottúno lekíyore aiyédde yó asé. Arkanor wotoni decítta Rohingya ókkol Arkanot baki asé dé ítarar uore yó Mog bagir torfóttun din din perecani jenosaid ókkol gorí aiyédde yíanolla bóli janore basaibólla bóliyore musolman dec ókkolot zaibolla kucíc ókkol gorí aiyédde thaimor mazé yó boat ókkol dhufiyóre becá Rohingya lustanot foóñsi zargói dé yíanoddú kemor hál haliyót dekíyore yó Bangladecór kemottún din din Rohingya ókkol dhalalor fánot foriyóre becá beci jan hárái féladde yíanore yó UNHCR or torfóttun becá beci perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Din din Malaysia, Indonesia ar oinno oinno dec ókkolóttu Rohingya ókkol zaibolla bóliyore din din dóriyallai kucíc gorí aiyér dé ibár mazé din din Rohingya ókkol becá musibotot fori zargói dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Monu Daily News UNHCR report. Arkan raijjo Cópiu cóorot asé dé dukkíta decítta ókkol ehónor thaimor mazé begór óiyoré oinno ekkán zagar mazé toitta sára lodde decítta ókkol becá bicí hána fina loiyóre musibotot asé dé yiánoré Western News or mazé zanaiyóre aiccé. Cópiu cóorot ehónor thaimor mazé dukkíta 40,000or uore decítta ókkol musibotot asé dé yiánottú honó thaim loiyóre nizor góror mazé wafes ó zai nofaredde yiánottú kessú endilla fara ókkolot asé dé thóror kiyam ókkolor mazé tákedde yiánottú ar kessú endilla lastar hañsa ókkolor mazé dukkíta zibon gorí aiyédde yiánoré yó elan gorí aiyédde yiánottú 40,000or uore decítta ókkol hána fina loiyóre musibotot asé dé yiánottú ar biyaram wagarar bútore utani biyaramottú, gazor biyaramottú aró oinno oinno biyaram ókkol loiyóre musibotot asé dé yiánottú ítarattún ehón zoldittú zoldi becá modotor zoruri óiyoré foóñiccé goi dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Western News report. Bormar decór militari zimmadar Min Aung Hlaing Chin Piner Khaintu cóor hoóde yiánor mazé sófor gorí aiccé dé íbar mazé becá bicí foribar ókkol loiyóre mocora gorí aiccé dé yiánoré militari hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Tun torfóttun elan gorí aiccé dé yiánottú aiyédde mac ókkolor bútore militari kaunsilor torfóttun elekcon bút sóiyi torof loi gorí zaibou en hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Din din decítta ókkolóre militarir andáre goríbolla buli kucíc gorí ailé yó honódin decítta ókkolóre militari kini nofaríbou hoiyóre yó NUG torfóttunó din din elan ókkol gorí aiyédde yiánottú cántir torof loiyóre militariye elekcon bút gorí zaibolla toiyari loiyé hoiyóre yó militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé BBC report. Malaysiar zobinor uore tákedde baár decór manúic ókkolóre Malaysiar hókumotor torfóttun din din gereftari gorí aiyédde yiánoré Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 22 tarík Me 2025or hálotor mazé honó attú athá nái dé endilla baár decítta 600 foijjonto Malaysiar hókumote gereftari gorí aiccé dé yiánoré Malaysiar hókumote elan gorí aiccé dé yiánottú gereftari gorí aiccé dé éçe bútore Bormar 226 zon, Indonesiar 201 zon, Bangladecor 71 zon, Pakistanor 46 zon, Nepalor 44 zon, Indiyar ancto zonottú Thailandor ekzonó cámil asé dé yiánoré yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Honó attú athá nái dé endilla baár decítta lotfat dóile ekcon loi zaibolla toiyari loiyé hoiyóre yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánottú Malaysiat asé dé Rohingya ókkoló becá dhorot asé dé yiánoré ARC Rohingya midiyar mazé ek Rohingyar hórkotiye Malaysiar zobinottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánottú bout Rohingya ókkol murár bútore zibon gorí aiyédde endilla yó report diyoré aiccé. Yián óiye dé Malaysia report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.